بسم الله الرحمن الرحيم. Mi onorár sámne Suratu Yasin 17 nombor mula boyan goijjílum. Ehón Allah subhanahu wa taala formaiyadde aiccé, zetará Allar Quránore inkar gorér, í manúic ínoré Allah subhanahu wa taala ki hoór uno? واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. Tuñí hoóre í Mokkawalallái, zetarár hañsé tuñí rosúl boni aiccó, ayat ín boyan goródde, tará no manedde, itaráre tuñí ekkán mesal boyan goró koriyawalar. إذ جاءها المرسلون, zettót mazé hí koriyawalar hañsé rosúl ókkol aiccé. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Zettót mazé hí tarár torof duwá rosúl hoóre mi di fariyum, tará dunú rosúlore inkar gorí di. Tuáñra to yá Muhámmodore inkar goródde. Mi zar hañsé rosúl di fariyum, tará dunú rosúlore inkar gorí di tará. فعززنا بثالث. Mi ki goijjóm? Areggúa loi ítararé kuwot diyum, tesara uggúa diyadde mi kuwot diyum, yáni tesara uggúa di fariyum. فقالوا, tará aiyédde ki hoiyé? إنا إليكم مرسلون. Añáráre tuáñrar torof rosúl banai di fara giyé dé. Í resalot ibá, kitab ibá foóñsaibolla di fara giyé dé. Híyattót mazé koume ki hoór? قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. Híyattót mazé koume hoódde, tuáñra hoóre kissú noó, ekmattoro añárar moton uggúa bocór na. Añárar moton ki? Uggúa bocór. Tuáñra añárar dikká manúic ótore. وما أنزل الرحمن من شيء. Rahmane honó cis nazel nógoré. Tuáñráre Rahmane kitab loi di faribá de ín kissú noór hotá ín. إن أنتم إلا تكذبون. Tuáñra hoóre kissú noó, ekmattoro misá hotá hoódde tuáñra. Ín kissú noó, misá hotá ín. Añáráre rosúl banai di fariyé, añárar loi kitab di fariyé, hoódde ín hotá beggún misá. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. Híyattót mazé rosúl ókkole ki hoiyé? Añárar Robe hoóre zane, añára tuáñrar torof rosúl di fara giyé dé. Só, onorá bála gorí kéyal goríban. Kiyá ehón Kuránoré yó manúic ókkole ki goré? Zettót mazé tará hádisore koumor hañsé hábai no farer, honó dolil nái. Kiyá híinore mana foribór honó dolil nái. Buhári, Muslim, Abu Dawud ziín leikké diya, dar mazhábor mazé Cíyaye horkún leikké, Sunniye horkún leikké, bout kitab ókkol leikké Kuranor baade. Híin ó Rosúlor namor mazé tará milabai di hábai bolla sar. Ehón onorá Facebookor mazé dekór. Zettót mazé taráttu dolil maza, iínore mana foribór honó dolil asé né? Kuranor mazé Allaye hoiyé dé. Híyattót mazé tará hoór ki? Hoór hádis, hádis ibá Allattú diyanor dolil ki? Híyattót mazé hoór ki hoór? قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. Rosúl ókkole hoiyére, añárar Robe hoóre zane, hámaha tuáñrar torof añáráre rosúl banai di fariyé dé hán. Yián añárar Robe zane. وما علينا إلا البلاغ المبين. Añárar fore honó cis nái, illa añárar ham óilde ziín Allar torofóttu ainné, iínore foóñsodon. Añára hórkun baniyadde hon la, iín ói no fare. Onorá soón, Rosúlor ham ki soón? Aidda Rosúlor ki ham de, Aijja Rosúlore nauzubillah Allar ham di félaiyé. Híba yó horukkún Allar Kuranor elawa házaro cis ókkol banai félaiyé. Nauzubillah, ín Rosúle no goré, Rosúlor namor maze banai giyé de ín. Allar namor maze óra hádise kudusi banaiye de no. Rosúlor namor maze hádise Rosúl buli hoi. So, ín Islamor hédmot goijjé de no, onora. وما علينا إلا البلاغ المبين. Añárar uore honó cis lazim nái, illa añára Allar torofóttu ziín ainní, iínore onorár hañsé foóñsai don. Añáráre yíanolla buli Rosúl banai giyé de, bout zone hoór. Rosúl kiyólla ana foijjé tela? Mani Rosúl ana foijjé mani híba yó horukkún hoibo la. Rosúlor ham ki só? وما علينا إلا البلاغ المبين. Añárar uore honó cis nái illa kúla foóñsai don bos. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. Híyat maze ki hoór? Tará, añára hoóre, tuáñrar sáte bodfáli mural loilam. Í tuáñrar karone añárar uore eto bola musibot ókkol aiyér de. Tará ki hoór? Tuáñrar karone aiyér de. Edda no hoón ne, Arkanor maze sailé uggúa Kurani asé né? Edda hoóre no, Arkan dubi zar gorí tuáñrar karone. Ei tuáñra. Ó báiyain ókkol, ki hoó fúno? لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. Tará hoódde ki, añára tuáñrar sáte, tinó Rosúlor sáte bodfáli mural loilam. Tuáñrar karone añára bola musibotor maze mubtala óiyi de. Tuáñra zodi se hotá iínottú no rukódde óito gele, zorur bizorur añára tuáñrare fattór maijjum, añárar torofóttun tuáñrar hañsé bicí dukkór azab foóñsibo. Kuran hoó bad di féla. Eé? Rosúlore ki hoór? Kitab, Allar torofóttu kitab ainné de íba hotá bad di féla. Uorno añár torofóttun, añárar torofóttun bicí toré fattór maijjum, toré añárar torofóttun bicí sókto azab foóñsibo, bicí dukkór azab foóñsibo. Subhánallah. Rosúl ókkolor sáte hétolla onora Boni Israil ókkole hoto Rosúl ókkolor kotol goijjé. Tarár hañsé zodi se honó Rosúl aáito, ولما جاءهم رسول من عند الله مصدقا لما بين, héttamma tará ki goittó? Héttamma de Rosúl ókkolor kotol goittó tará. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. Héttamma Rosúl ókkole hoódde, tuáñrar bodfáli tuáñrar sáte, zettót mazé tuáñrare zikir gorá giyé, tuáñrare Allar hotár yad dara giyé, tuáñra bodfáli mural lodde. Tuáñrar bodfáli, tuáñrar zoriya aiyér de edda, bola musibot aiyér de, tuáñra iín manódde hétolla. Tuáñra buzurgor name, tuáñra akaberor name, tuáñra hádise Rosúlor name ze din ókkol banaiyó, iínor harone ki aiyér de? Bola musibot aiyér de. بل أنتم قوم مسرفون. Bolke tuáñra mucrik koum. Allar kitabor fúañti oinno kitabore mili mili mano. Mucrik, musrif. Musrif mane ki? Esraf mane bicí hoiya no. Allar hái Abu Hanifar hotá manoiya, Cafir hotá manoiya, Malikor hotá manoiya, Hambolir hotá manoiya, Akaber Acraf Ali Thanobir hotá manoiya. Hindu ókkole ki goijjé re? Aidda Moh ókkole, Buda ókkole ki goijjé re? Tará iín goijjé re. Duniyar mazé zeto koum asé, foittó koum Allar kitabore iri, tará horukkún buzurgo ókkole banaiye de kitab hín manedde iri. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Ehón Modinar ahérottún uggúa manúic Duñri duñri aiccé. Aibare ki hoór? يا قوم, ó mor koum ókkol, اتبعوا المرسلين, í rosúl ibár etteba goró. Onorá ki goró? Í rosúl inor etteba goró. Onorá só, oinno koumor gótona ín foró. Aijja añára honó Kuranoré inkar gorídde noó. Añára koume honó noó, yar agottú koume yó ki gorí giyé? Inkar gorí giyé. Ódore ibá agor lesa. Ya Allah. Modinar ahérottún eggúa manúic duñri duñri adde aiccé. Só, manúic ibár nam zikir nogoré, zorurot nái de. Ehón añárar horukkunor maincé ki gorá cúdore? Añára Allar ayat zettór mazé forir, koumor sámne aní tuáñr cehára saá foribó. Tuáñr nam, tuáñr fistán ki, tuáñr iya, bái, ín no. Zibá Allaye rosúl banai di fariyé de, híbar nam zikir goijjé de. Yar baade hoto manúic ókkol aiccé, í Kuran ibáre, í kitab, Allar kitab ínore koum foijjonto ainné de hínor honó nam nái. Só, eggúa manúic aiyér de duñri, aiyér de hoódde híbaye, tuáñra horé rosúl ókkolor etteba goró, Allaye honó nam zikir goré né? Tóile Allaye golot goijjé né ham yián? Eé? Allaye mokfi raikké, kiyá? Onorá no dekór, ó buzurgó, ibár zoriya añára din faiyí de, héngori de buzurgó híba fusár cúru goijjé. Subhánallah. Rosúl ibár zoriya din faiyí de, híbar fusár gorá cúru goijjé. Manúic ókkol hétolla Allah subhanahu wa taala híba zorurot no, añárattún hétolla boyan no goré. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Tuáñra horé illar rosúl ókkolor etteba goró re, ziíne tuáñrattú honó ujurot no mager, tiañ no mager. Aijja tuáñrar hañsé, dóilla añára moloi ókkole só, tuáñrar hañsé waz goittó aile, fánana 1 lak tiañ diya foribó, 50,000 diya foribó. Illar no ibá, ibáye híbar hái, híbar loi, onorár hañsé din ibá foóñsai dedde, híbaye honó fet fare no faredde. Aijja modorasár mazé manúic ókkole kiyólla ham goredde, mosjid ókkole imamoti kiyólla goredde, mosjid to yián tarfore yó nomaz yián foroz no né? Dillam, nomaz tuáñr fore foroz, hítar fore yó foroz to, híte foroz yián te fore edde, targín te fore, te rase tiañ lodde. Targín te fore, te tiañ lodde. Subhánallah. Dawotor ham yián tar fore foroz. Tor hañsé ziín Allar torofottún aiccé, koumor hañsé foóñsai foroz. Íte foóñsai de tiañ lodde íte. نعوذ بالله من ذلك. Zidukkún rosúl duniyar mazé guzoijjé, honó rosúle tiañ no mage koumottún. Í Islam yián illar no mane aijja, zidukkún modaras ókkolor mazé aijja dawot tabligor namot, koumore cíkoudde yiánor namot, zi foisá gorí loir, ín jaiz no, onorá Kuranottú faisala lo. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Tuáñra horé etteba goró. Illan horukkún rosúlor ziíne tuáñrattú ujurot no mager, tará hedayotor fore. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. Mottí ki óiye? Mui kiyólla eén uggúa zator ebadot no goittúm, zibáye more banaiye. Allar hotá hoódde, rosúl ókkole har hotá hoódde? Allar hotá hoódde. Í Allaré mui no maintúm, zibáye more banaiye, íbar hotá no maintúm mui. Allah. وإليه ترجعون. Híbar toro mottú za foribó. Mui Allar hotá manón né, yiánor dolil ki? More banaiye re hétolla ari. More híbar hañsé ze hísab kitab diya foribó re hétolla ari. Aijja tui ziínor hotá manor, híine tuáñre banaiye né? Híinor torof tuáñttú moribáre za foribó né, arekbar tulibó né tará? Íbaye dolil boyan gorí der. Mui Allar hotá kiyólla mana foredde? Allar hotá ín loibálla kiyólla hom foredde? More híbaye banaiye de hétolla, híbar torof mottú za foribó de hétolla ari. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. أأتخذ, ki mui banai loitum, من دونه, Allah baade, آلهة, ilah ókkol, Allah baade oinno kiyór hotá maintum mui? Oinno folana Abu Hanifar hotá, Cafir hotá, Malikir hotá, Hambolir hotá, Acraf Ali Thanobir hotá, Bin Bazor hotá, Usaiminor hotá maintum mui? Allah baade ar horókkun maincór ziíne ki goríbo, córiyot banaibó, híinor hotá maintum? إن يردني الرحمن بضر, zodi cé Rahmane hono nuksani foóñsaibolla saádde ói tóile mor hañsé híinore manonor zoriya, mi híinore mainle moton Rahmane more ki goríbo? Nuksani, more híine azab dibo, azab dile moton, لا تغن عني شفاعتهم. Añár torofottún, añár torof hítarar suwarice hono ham nogoríbo. شيئا, hono etebare, ولا ينقذون, añáre basai nofaribó. Aidda añáre azab dibolla saile Allaye, hé? Abu Hanifaye basait faribó né? Buháriye basait faribó né? Tó basai nofaredde óile añí tar kiyá ebadot goittám? Tare kiyá ila maintam? Tar hotá ila maintam añí? Ya Rob, í koume ar tin buzíto na. Í koumore sirif yián buzáibolla saidde. Allah subhanahu wa ta'ala yián buzáibolla sar. Aijja Allar baade ziínor ebadot gorír, iín Allaye zodi hono añár fore bola musibot dibára, kiyá? ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Añí folanar ebadot gorídde, Allar zominor maze Allar hái, folanar hotá manedde, yián Allah bile Allar torofottún ki? Azab dibo. Azab dile moton. Ehón ite añáre basait faribó né? Zar hotá mani híte basait faribó né? Hítar suwarice hono ham dibo né? Noredde óito gele añí tare mani faida ki? Tare mani adde faida ki? إني إذا لفي ضلال مبين. Tóile añí yóttor maze ki ói diyum boi? Kúla gumrar maze ói diyum boi. Añí uggúa gumra, Allaye gumra hare hon fúno. Allah baade oinno kiyóre, Allattú bare dam, Allah híddur dam dile hoódde, Allattú bare dam di, Allar Kuranore bad di, fekar kitab, Cafir kitab, Malikir kitab, Buhárir kitab, iínore di uggúa dam di féilli, Allar kitabore zillan dam diya foittó híllan dam di, híinor hotá moton solidde, Allaye hoódde kúla gumrar maze iínore. Iín ki yóttor maze? Añí kúla gumra. إني آمنت بربكم فاسمعون. Tuáñra ehón fúno. Añí mor Robor sáte iman aní féillám né? Tuáñra fúni lo, fúni lo. Ó koum, onora fúni lo. Añí Abu Hanifare maintam no, Cafire maintam no, Malikire maintam no, Hambolire maintam no, Buhári kitab maintam no. Hono kitab añí noloiyum. Ekmatro añí añár Robor sáte iman aní féilli, tuáñrar Rob ziba tuáñra beggúnore faradde híbar sáte, tuáñra fúni lo. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. Hoó giyé tomme tallai. Tui hoór jonnotot gólloi. Ki goddói? Jonnotot gólloi tui. Mori giyé manúic íba, mari féille. Dóro, Allar torfóttu honó ekkán boyan no goré. قيل. Tare hoó giyé, jonnotot gólloi. قال يا ليت قومي يعلمون. Híyattar maze híbaye hoódde, kac, zodi mor koume yián zanit faittó, بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. More ze uggúa mor Robe maf gorí diyé, mi aidda mor Robor sáte iman anonor karone, oinno maincór hotá no manonor karone, more ze uggúa mor Robe more ki gorí diyé, maf gorí diyé. Ar more bicí izzot wala maincór bútotti banaiye, jonnot di ekram goijjé re, yián zodi se mor koume zainto, hodillam bála óito. Íbaye arzu gorér. Yiánore mor koume zanit faitto, lekin Allaye ki raikké, yiánore andá gorí raikké. Yiánore kiyá? Allar moksud óilde ektebar gora, emtehán gora. Allaye hoói di féille, halas, tore tui illa illa goródde óite gele mor kitab maniyé de mi tore jonnot dim, mor kitab no maille tore jahannamot dim, hoói di féille. Ar hál Allar hotá yiánore biccác de, nahi suge deká deki moribáre, tarfore izzot der yián dekíbare, dekíbare iman aille honó faida nai. Yiánore ki? الذين يؤمنون بالغيب. Gaibor sáte tottú iman ana foribó. Odekár maze tottú biccác gora foribó. Yián óilde corto. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. Mi koum ibár fore, zi kóriyawalar fore rosúl ókkol di faré, híinoré dawot ibá foóñsa giyé. Í koum ibáre rosúl di faranor baade mi asmanottún honó junud lamai nodom, malaika lamai di tarár loge mukabela goríbo, éilla mi nogorom ham. وما كنا منزلين. Mi hílla lamai nodom mi. Lamanor honó zururot nái de ar. Hálas, no mano. Tarfore ki goríbo Allaye hoór. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. Kissú no, ekmatro hoór uggúa zákka, ze zákkar mazé tará kuaijja hótom ói zibói goi, búzi zibói goi. Allaye uggúa tuán di faradde óito gele, í tuán híba loi hótom gorí félaibo taráre. Iddúr ham gorón goi. Yar agottú manúic ókkolore só onora, koume Ad, koume Samud, inore keéngorí hálak goijjé. No manere taráre keéngorí hálak goijjé. Onora Kuran ot mutala goró. Allaye tuán di faré, kuaijja hótom gorí félaiyé. Inor honó hóbor nái. Báiyain ókkol, iín óilde Allar hukum, ziínor mazé Allaye hoódde, لا ريب فيه, honó cók nái. Añárar sámne zibá cók sára Kuran ibá tái baade, añára arekbar horókkun cókkor hotá, ziínor mazé kosor asé, sóiyi asé, hoóre batel asé, añáttu hotá híin kiyá luwa forer? Ar híinor mazé arak matta, añáttu dile demak kiyá háraf forer? Híinor mazé arekbar añáttun hotá de yá hélla basá forer. Eé? Sóiyi asé, sóiyi yían loi do na. Allaye eén uggúa kitab diyé, zibá ki لا ريب فيه, honó cók nái hoódde. Añáttun aijja biccác no lagedde hétolla utar hañsé zedde no né. Sóiyi táki, zibá hár kisimor batalottú fak táki, añí uikká kéla der, maná to ibár mazé kissú kaze cóndo asé. Allaye beggúnore basuk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.